Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Dagiti Dua nga Ari. Ammo ti kaaduan iti kabakiran a ni Leon ti arida. Tungpalenda amin nga ibagana gapu ta ti lintegna ti masurot. Babassit man wenno dadakkel nga ayup, bigbigenda ni Leon nga arida. Gapu iti daytoy, saanen a masapul nga agpabigbig ni Leon nga isu ket ari. Adda pay maysa nga ari a kayatna met ti agpabigbig iti kaaduan. Awan sabali no di ni Aso. Iti maysa nga aldaw ket, Nasken a maammoan ti amin a siak ti ari. Itaolko nga itaol a siak ti nasken a denggenda nga arida. Saanak a mauma nga agtataol. Agtaolak latta. Nangngegyo daydiay, bakas ken buaya? Wen, elepante, agtataol manen ni Aso. Itataolna nga isu kano ti ari. Ha? Awan met ngarud ti mamati iti dayta nga itataolna. Isu laeng ti mamati iti dayta. Naimbag a bigatmo, Aso. Dayta la ti ibagam. Ania kadi ti kasapulan nga ibagak? Siak ti ari, buaya. Nagkuna. Siak. Dimo kadi nangngeg nga inaldaw ti panagtataolko? Itataolko dayta a siak ti ari. Wen, mangmangegko ti inaldaw a panagtataolmo. Ket? Hay. Naimbag a bigatmo, Ari Aso, kunam a. Saan a sika ti arimi. Siak! Sige, no dayta ti kunam, sika ti ari. Kasta, kasta ti kayatko. Tunggal makitadak ket kablaawandak iti Ari Aso. Agbibisin nga agbalin nga ari. Nagmayat ti agbitin-bitin ditoy sanga ti kaykayo. Sika met gayam, Aso. Nagbastoskan. Awan ti modom, ania? Ha? Apay nga agungetka ngay? Adda kadi naibagak a madi kenka? Dimo gayam ammo a kablaawan ti ari. Ariak! Ari? Sika ti ari? Apay, kaska la naklaat. Kaslaka manglukloko. Nalawag ti imbagak. Siak ti ari. Isu a rumbeng a kablaawannak iti adda arina. Naimbag nga agsapam, Ari Aso. Wen a. Naimbag a bigatmo, Ari Aso. Mayat a denggen. Ay, kastoy kadi ti galad ti maysa nga ari? Hoy! Kasla adda ibagbagam, a? Ha? Awan. Kasla adda. Kunak, nasayaat met ta adda pay maysa nga arimi. Asino pay ti maysa? Ni Ari Leon. No dimo kayat, aguraenka, bakas. Dimo ibagbaga kaniak nga adda pay maysa nga ari. Ta siak laeng ti ari. Napanan ni Aso, bakas. Mapanna kano iwaragawag nga isu ti ari. Agunget no saanmo nga awagan iti ari. Kunana siguro, nalaka ti agbalin nga ari. Panagkunak, nasken a maammoan daytoy ni Ari Leon. Ta ti ammo ti kaaduan, ni Ari Leon laeng ti ari ditoy kabakiran. Dayta met ti ammok, Makaulaw no adda pay maysa a kayatna ti agpabigbig nga ari. Saantayonton nga ammo no asino ti bigbigen ken surotentayo nga ari. Ibaontayo ni Elepante a mapan makisarita ken ni Ari Leon. Ari Leon, adda napateg nga ibagak kenka. Ken kayatko metten ti agdamag kenka, Ari. Ania dayta, Elepante? Pakaseknanmi amin daytoy ditoy kabakiran. Ket siak ti naibaon a makisarita kenka, Ari Leon. Ibagam laeng, Elepante. Nakasaganaak a dumngeg. Ibagbaga ni Aso nga isu ti ari. Isu ti warwaragawagna. Marirokami no asino a talaga ti bigbigenmi nga ari. Sika kadi wenno ni Aso? Siak ti ari. Ket awan ti asinoman a makaagaw iti tronok. Saan nga ammo ni Aso a saan a nalaka ti agbalin nga ari. Ania ti aramidenmi no ipilit ni Aso nga isu ti bigbigenmi nga ari? Isu laeng ti mangidikdiklara iti bagina nga ari. Saanyo a rumbeng a bigbigen a kas ari, ta awan ti lintegna. Maysa a biddut nga isu ti bigbigenyo nga ari. Siak laeng ti ari ditoy kabakiran. Nakatagtagari manen ti asok. Taul a taul a bigbigat. Ay, agurayka man. Brownie! Sumardengka man a taul nga taul! Ita, saan a sumardeng? Ay, ania aya ti tataulam dita? Binigatka lattan nga agtataul. Makaisturboka kadagiti kaarruba. Ay, nga agurayka man ta ikkatek man laengen dayta talim. Ta isunsa met ti gapu ti pagtataulam. Gayyem nga elepante, sadino ti papanam? Mapanak dita kapitakan, ta innak agpalammiis. Sige, ta agbitin-bitinak met ditoy kaykayo. Sige, bakas. Panawanka pay ditoy. Adda ti natukmak. Ay! Nagkuna kenka nga agkantaka, a? Ha? Siak ti ari, ket siak ti rumbeng a mangibaga iti aramidenyo. Ania? Ken maysa, saan kadi a sika ti umuna a mangkablaaw kaniak no masabatnak? Dayta gayam ti kayatmo. Naimbag nga aldawmo. Ari Aso. Kasta. Naragsak ti aldawko no kasta ti mangmangngegko. Mabalinko kadi ti mapan iti kayatko a papanan, Ari Aso? Sige, palubosanka. Ngem, tulongannak a mangiwaragawag a siak ti ari. Sige, matungpal, Ari Aso. Aglangoyak manen ditoy karayan. Buaya! Saanka a mabalin nga aglangoy. Ta apay a saan? Gapu ta siak ti ari. Siak ti mangidiktar kadakayo no ania ti rumbeng nga aramidenyo. Ania? Nasken a dumawatkayo pay iti permiso. Aramid kadi ti ari ti kasta? Ta apay a saan, ha? Saan met nga ar-aramiden ni Ari Leon dayta. Makaungetak kenka, Buaya. Nakunak metten a saanyo a dakdakamaten ti nagan dayta a Leon. Awan sabali nga ari no saan a siak. Ania daydiay? Uray la napabutngan dagiti tumatayab. Ken nagtataray dagiti padatayo nga ayup. Mangbutbuteng manen ni aso. Aglablabesen ni aso. Nasken a maipakaammo daytoy ken ni Ari Leon. Wen, aglablabesen daydiay nga aso. Masapul a maammuan ni Ari Leon daytoy. Elepante, apay a naulimek daytoy kuweba a pagnanaedan ni Ari Leon? Diak ammo. Adda ngata dita uneg. Panagkunak, rimmuar ti aritayo. Ta apay a nakunam dayta? Makitak daytoy tugotna. Ha? Napananna ngata? Siak laeng ti rumbeng a bigbigenda nga ari. Awanen ti sabali. Asino ti pangibagbagaam iti dayta, aso? Ha? Awan met ti agdengdengngeg kenka ditoy. Agmaymaysaka nga agsasao. Kasanoka nga agbalin nga ari no kasta? Adu dagiti pasurotko. Adu ti mangbigbig kaniak kas ari. Baybay-anka la koma nga ideklaram dayta bagim a kas ari. Ngem diak ngamin magustuan a butbutngem dagiti padata nga ayup. Nga ipilitmo nga ipaaramid ti kayatmo kadakuada. Ania ita ti kayatmo nga aramiden? Uray siak, bigbigenka a kas ari. Rumbeng laeng. No la ketdi, ta maabaknak iti panaglabanta. Ania? Ti maysa nga ari ket nasken a napigsa. Natured. Ha? Ammok dayta. Ket nakasaganaak a mangipaneknek a napigsa ken naturedak. A rumbeng a siak ti mabigbig kas ari. No maabakka. Boston, nagadu a nasaom. Aglabantan. Siakon ti umuna a dumarup. Naglaing a talaga ni Ari Leon. Talaga nga ari ta lumaban. Kaasi met ni aso, adun ti sugatna. Elepante, mapanmo ida a nawaen. Bay-anyo ida. Makitatayo ita no asino kadakuada ti talaga nga ari. Diay mangabak, isu ti ari. Ngem marigatan ni aso. Pulos a dina makagat ni Leon. Iti daytoy a napasamak, patiek a maikkan iti leksion ni aso. Ha? Kitaenyo. Ha? Simmardengdan a naglaban. Ayan ni aso? Naipuruak idiay ayan ti dakkel a bato. Ay. Sinurot ni Ari Leon. Kanennan sa metten ni aso. Sianna. Saannak a kanen. Tulonganka a tumakder, aso. Immasideg dagiti kakaduata nga ayup. Dakayo amin, pagtitinnulonganyo nga agasan daytoy nasugatan a gayyemtayo. Kayatko nga agbiag pay. Sika a talaga ti ari. Sika a talaga, Ari Leon. Ay na, manon nga aldaw a saan a nagaw-awid ni Brownie. Sadino ngatan ti napananna? Agawid pay ngata. Ha? Ni Brownie? Simmangpet. Ay na, Brownie, kunak no saankan nga agawid. Ay, umayka, adda insaganak a makan para kenka. Ala, umayka. Ne, daytoy, ne. Kanem daytoy dakkel a tulang tapno saankan a pumanaw. Ammok a paboritom daytoy. Ket manipud ita, saankan a mabalin a rummuar a. Italikan. Nasken nga aramidek daytoy tapno saannakon a panawan. Para met laeng iti pagsayaatam daytoy. Tapno saannakton a panawan pay, Brownie. Naabak ni aso iti panaglabanda ken ni Leon. Ket dita a naamiris ni aso a ni laeng Leon ti maikari nga agbalin nga ari dagiti ayup. Isu a manipud idin, nagbalinen a nasingpet ken napakumbaba ni aso. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nodo. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.